Hari ini kita lagi mau memberi obat. Ini obat untuk ayam. Ayamnya sakit, nggak mau makan, berdirinya kurang sehat. Ini ayam-ayam pada makan. Ini juga, maaf ya, kotor ya tempatnya ya, namanya juga kandang ayam. Ini namanya ayam Bangkok. Dia nggak mau makan, jadinya makannya disuapin kayak anak bayi ya guys. Ini obatnya, obat ayam anti ngorok, saluran pernafasan. Kalau orang mungkin sesak nafas ya. Ini banyak sekali ayam-ayamnya ya guys ya. Tuh, maaf tempatnya kayak gini. Ini pada ayam betina, babon kalau bahasa Jawanya ya. Ini yang jago-jago dimasukin kandang, yang dikeluarin cuma satu. Kenapa? Agar tidak pada bertengkar. Kalau dia dikeluarin semua, wah bahaya. Ini pada mati ayamnya. Nah, ini jagonya main besar. Kalau dikeluarin semuanya bertengkar guys. Namanya juga ayam Bangkok. Lihat temannya kayak lihat lawan. Ini yang makan disuapin. Nah, lihat ya jalannya. Kakinya itu enggak mau lurus, entah kenapa. Kurang sehat dia, mungkin flu juga. Ayam Bangkok tuh kalau makannya telat semua bertengkar, temannya jadi musuh semua. Ini sampai gundul semua loh guys. Lihat, ntar ya, tak liatin ya. Nah, ini semua gundul semua, gara-gara telat makan. Telat makan, temennya dimakan sendiri. Lucu ya. Ini yang anak-anak umur sekitaran 4 bulan atau 5 bulan, 6 bulan gitu. Nah, gundul ya guys ya. Kalau makan rame-rame. Itu dipisah guys, biar nggak bertengkar. Kemarin bertengkar guys, sampai mau mati yang satu. Ini pakai obat dulu, minum obat biar cepet sembuh. Kalau melihara ayam itu dirawat guys, makannya teratur. Kalau cacingan dikasih obat cacing, kalau flu juga dikasih obat flu yang kayak manusia itu ya. Obatnya gimana obatnya? Lihat, kapsul ya, buka kapsulnya, dibuka terus dimasukin ke mulut. Pahit. Oke, udah ya, cepet sembuh ya ayam. Kakinya nggak lurus. Berarti baunya nggak sudah muncul. Oke, terima kasih guys.